Bon tardi, seguidores di 24ora.com. Un feliz, feliz diamars pa un y tur. Mi nomber ta Elizabeth Guanipa y awe tardi mi tin un treat pa boso tur, pasobra nos ta bay conoce hopi cos cu bo ta bay keda boca habri cune. Nos ta directo en bibo for di All to Car aki na LG Smith Boulevard. Pa esnan cu conoce caba, bo sa cu ta un lugar caminda cu cada bes cu bo drenta tin algo nobo. Y esaki awe no ta e excepcion. Nos ta akinan caminda nos ta haci un recorido y bo ta bay acompaña nos pa asina bo mira e diferente obhetonan, productonan, pasobra All to Car ya no ta djis auto mas, e ta hopi mas cu esey, pero nos ta bay siña di tur locual nan tin pa ofrece e pueblo di Aruba. Hunto cu mi, mi tin director di All to Car, señor Wever, kende ta bay splica nos un poco di locual cu e prome obheto bo ta wak aki tras. Bunita, no? Bo ta bisa, "Wow, kico esey ta?" Esey señor Wever ta bay conta nos di dje. Bon tardi, con ta bay, Kenneth? Bon tardi, bon tardi, con ta bay, juffrouw Wanipa? Placer. Bon tardi, boso oyentenan. Si, manera bo a caba bisa, All to Car ta birando casi un all to all. Dus, manera bo a bisa, patras di nos, nos tin un catamaran pa akinan. Casi nos por bisa un love boat, no? Dus e ta sexy, e ta pa dos persona, nan por keiro riba dje, e tin motornan electrico, dus nan por bay riba lama cune bin back na nan gusto. Charge mas facil na cas y djey pone den pick-up y hib'ele. Anto, disponibel, manera bo a caba bisa, disponibel na All to Car. Nos tin diferente modelo a yega y nos ta bay cana poco poco door di nos showroom y nos ta bay topa cu nan. No, esaki ta en berdad un di e edicion mas reciente na coleccion amplio di articulonan cu All to Car tin pa ofrece. Mi ta wak esaki caba riba nos awanan bunita di Aruba, caminda bo por disfruta sea mainta trempan of atardi bo ta disfruta di e bahada di solo. Ken cu bo ta bay cune ta keda na bo. Mi ta pensando ya caba ariba Valentine's Day, pero e bon ta cu ta bay ta algo cu, manera señor Kenneth bisa, ta hopi practico e no ta mucho grandi e no ta mucho pisa, e ta traha riba electricidad, kiermen bo no mester worry pa bay tank cu nada di esey. Tambe hopi importante, esaki mi ta wak algo cu lo ta sublime, lo ta perfecto pa e e hotelnan, e propiedadnan turistico di Aruba cu ta ofrece estadia, cu nan por inclui esaki como parte di nan atraccionnan pa nan huespednan, cu bo ta bisa si bo tin un waterfront property, bo ta bisa, "Okay, well, esaki ta un di e, ban bisa, facilidadnan e ora ey cu e turistanan por disfruta di dje y bay un rato asina aki sin cu ta costa bo ni sikiera energia di bo mes, pasobra manera nos a caba tende, ta traha cu motor, ta traha cu bateria y e tin su parasol tambe, kiermen e ta bay proteha bo di solo tambe. E ora nos ta bay pasa pa e siguiente parti, caminda nos ta bay wak e brommer, e bicicletanan tambe electrico. Si. Nos tin cu bay den un Carnaval special, dus ban pa nan. Ok, kico e Carnaval special ta? Bon, e Carnaval special ta cu cualkier di e stepnan electrico na aki cu bo ta weitando riba bo pantaya, ta e prijs menos 20%. Dus nos tin un 20% descuento riba nan. E cliente por scoge si nan kier e modelo cu tin bay e tire off-road, e modelonan cu tin tire mas fini, depende e peso cu nan kier, of si ta pa mucha of pa hende grandi. Anto, cualkier modelo cu nan scoge, e prijs real, nos ta kita 20% di un Carnaval special pa nan. Tremendo. Y ta keda solamente 3 siman, 2 siman mas di Carnaval, kiermen pura bin na All to Car aki na LG Smith Boulevard, caminda bo por yega wak e diferente bicicletanan aki di cerca. Tin diferente modelo, mi ta ripara, mi ta wak tin pedal, tin cu no tin pedal, tin cu tin pa pone carga dilanti, patras, kiermen aki nan a pensa riba tur hende, sea cu ta pa uso personal, cu bo ta biba bisa na distancia cortico for di trabou, of bo yiunan tambe lo por hasi uso di esaki pa bay, ta pensa bay cumpra algo bin back, berdad? Pero tambe distancianan mas largo. Pakico? Pasobra e baterianan ta dura hopi. Sigur, no? E bicicletanan aki of stepnan aki, pa yama nan step, ta stepnan cu por core trankil 40 km, dus bo por bay 20 km bay leu, 20 km bin back. Y esey ta practicamente full, full Aruba. Y e great di special aki cu tin pa Carnaval ta cu bo por bin awe mes. Ki ora nos ta cera na All to Car? Nos ta cera 6:30 tur dia, cu excepcion di diadomingo. Ok, bo por bin awe, mañan, e siman aki, pero no tarda hopi pasobra e bo ta keda cla lihe lihe na All to Car, anto bo tin bo step, bo bicicleta electrico ya caba pa bo bay. keiro ariba e ruta di carnaval tambe, nos tin lighting, nos tin parada grandi San Nicolas. En fin, bo ta bay bisa core riba un style ariba e ruta ey, pero mi ta pensa tambe ora mi ta wak e espacio, e mane e canaster cu tin enanan, e ta sirbi tambe pa companianan cu ta haci delivery. Correcto. Nos tin stepnan pa delivery, manera cu bo ta weten cu e canasta, e parti dilanti na stuurwiel ta unda nan por warda nan celular of nan cosnan mas personal. E ta un, bay yama un tasje cu nan por pone nan cosnan personal. Tin e opcion di pone e canasta ey cu ta habri, nos tin canastanan cu ta cera, cu zipper ta cera nan full, y nos tin scooter tambe cu tambe ta pa delivery. Tambe nos tin nan available kinana. Y hunto cu nos camarógrafo Teo nos ta bay sigui tra pasa door di e diferente salanan di e showroom grandísimo y cada bes mas grandi di All to Car, pasobra fuera di e bunita autonan cu boso ta wak awor aki, cu tambe nos mester recorda cu e personal di banco, representantenan di banco ta akinan tur dia pa asina nan por duna asistencia na e clientenan ariba con pa yega na e financiamento pa e autonan aki. Tambe tin brommer, tambe tin diferente tipo di bikes cu nos ta bay mira awe tardi, caminda ta hopi interesante pa henter pueblo di Aruba por conoce e diferente producto cu tin. Tin, m'a comprende, bikes pa keiro, tin bikes pa haci deporte, pa mucha, pa hende grandi, tin cu ta standard, dus e tipico bicicleta, tin cu ta electrico. Conta nos un poco di e departamento aki. Bon, e departamento di Trinx, esaki ta nos marca Trinx, nos tin bicicletanan, manera juffrouw a caba bisa cu ta bicicletanan e comunnan, cu hende ta usa nan mesun forsa pa e bicicleta bay dilanti. Nos tin bicicleta manera geel cu a caba pasa riba camera, ta un bicicleta electrico, cu tin un velocidad hopi, hopi dushi. Mi ta kere clientenan lo keda hopi satisfecho si nan purb'ele. Y nos tin tambe presente, manera a caba bisa, banconan. Nos tin RBC e siman aki cerca nos. Nos tabata tin siman pasa Banco di Caribe cerca nos pa 2 siman. Y nos tambe tin tambe pa e stepnan y pa e bicicletanan e posibilidad cu nan por financia via Total Finance of via di Suave, un producto nobo na Aruba, cu hende por aplica online pe, nan ta haya nan credito aproba y nan por bin cu nan telefon pa haci e prijs y nan por dicidi si nan ta paga den cuatro paga, den seis paga of den un aña. Dus e posibilidad di pago ta hopi facil aki na All to Car. Y m'a comprende cu tambe cu boso ta totalmente capacita y equipa pa duna e sosten tecnico na tur locual cu bo cumpra na All to Car, sea auto, sea bicicleta of step, boso tin un departamento di pieza y tambe e tecniconan. Correcto. Nos warehouse ta bon surti, tur producto cu nos ta bende tin garantia na nan y nos ta para tras di nos garantia nan. Dus si ta auto, si ta step, scooters, bicicleta, etc. Semper nos ta para tras di garantia, inclui bateria di auto, etc. Airco cu nos ta bende, etc. Semper tin garantia mara na dje. All to Car ta kere den producto, All to Car ta kere den servicio y pesey nos ta duna garantia riba nos producto. Estupendo. Teo, acompaña mi aki banda, mas tin algo en particular cu mi kier mustra nos siguidornan di 24 ora cu mi ta bay haya. Vooral e mayornan, mi ta kere lo bay haya esaki hopi great. Wak aki nan, esaki ta cosnan cu normalmente nos ta wak na paisnan europeo, ora cu bo ta bay hasi bo boodschappen, bo ta bay cu e muchanan, no solamente bo por bay cu bo yiunan, pero tambe tin e parti patras caminda nos ta wak e jug, kiermen bo ta bay cu e muchanan y tambe tur locual cu bo ta bisa saconan of kiko cu bo ta bay carga, tambe bo por pone einan y bo ta lastre ariba bicicleta electrico, sin cu ta costa bo trobe mucho esfuerso di bo mes y bo ta disfruta e ora ey di ta un rato pafo, of no, meneer Weber? Correcto, e productonan aki ta hopi bon bendi, hende nan ta gusta nan, nan ta hopi convenient, locual nos ta bisa na Aruba conveniente, pasobra nan por pone nan yiunan den, e ta safe, e ta keda hopi segura na e bicicleta of e electric bike cu nan ta hibe, ranke bay cune. Y nan ta eigenlijk hopi bia clientenan cu acostumbra caba cu e productonan aki. Dus nan ta gusta e idea cu nos tin na Aruba y cu nan tin no di cumpra di afo. Pero mi kier pa tur e siguidornan cu ta hunto cu nos a traves di transmision aki keda cu nos, pasobra nos tin un sorpresa cu ta na final nos ta bay trece esey y bo ta bay keda boca habri ora bo mira cua ta e ultimo producto cu All to Car a trece. Manera nos por wak aki nan tin e kayak, nan tin tur e equipo, accesorio pa tur esnan cu ta practica e deporte di ciclismo. En fin, tin hopi, hopi opcion. Pa tur esnan ku ta gusta di di pasa tempo pafó, di moveshon i kada bes nos ta keda manera nos a menshoná impreshoná. Tambe mi a komprendé ku ta bai tin un promoshon kaminda ku ku kompra di un outo bo ta haya un outo eléktriko pa mucha tambe regalo. Korekto. Nos a kuminsá e siman aki ku si un kliente kumpra un outo eléktriko i e ta un hende ku tin yu, E yu tambe ta un auto eléctrico di nos, pero un auto di e edad di e mucha di shete aña, ocho aña, seis aña, etcetera, nos ta regal'é un auto tambe. Sí. Wow, esei ta increibel. No tin un otro lugar na Aruba bo ofrece bo esei. Bo por imagina bo caba e potretnan ei pa social media, abo den bo auto nobo, anto bo yu tambe den su auto nobo nobo. Cute, hopi cute mes. Pero nos ta bai e ora na e parti ariba. Tur locual nos a mustra bo awor aki ta ta solamente e prome piso. E prome piso, nos no a caba di cubri full e edificio aki, pero nos tin mas pa bo y keda pasobra nos tin e parti ariba tambe cu bo no por keda pasobra bo no por laga otro hende conta bo, ey bo wak kico tin na Alto Car Nobo? No, abo mes tin cu bay wak, pero bin hunto cu nos. Y nos ta na e di dos piso di e showroom di Alto Car aki na LG Smith Boulevard. Manera cu nos a bisa bo un rato pasa e over di cu si bo ta cumpra un auto nobo, bo yu tambe ta haya un auto nobo. Awel, esaki ta locual cu mi ta ta kemen cu bo. Wak e cantidad, e variedad di modelo. Bo ta wak bo yu caba sinta den dje? Ami sigur cu si. Kemen, esaki ta locual nos tabata kemen, señor Kenneth, cu E persona, e cliente cu cumpra su auto, cera e deal, bay cu e auto, e ta bin y e ta haya un di esakinan pa su yu. Sigur, sigur. Nos tin suficiente den stock pa boso cabi weta. Nos tin mas di auto electronico aki pa mucha cu nos tin auto electronico pa hende grandi. Awor pa hende grandi nos tin mas o menos un 47 den stock. Dus mi ta imagina mi ki dena nos tin Suficiente pa complace tur e yunan y cu nan mayornan a dicidi di cumpra auto segun nos. Exactamente. Ke men ban caba cu e stock di auto car, tanto di auto grandi como di auto chikito. Si bo no ta den e mercado pa un auto nobo awor aki, inderdaad bo yu por bay core riba parada, riba ruta den un di e autonan of tur weekend, tur fin di siman sali un rato bay Wilhelmina Park, bay Linear Park anto bo ta enjoy wak bo yu ta core un di e jeepnan zuiver zuiver aki. Pero no ta solamente esei, tambe autocar, manera nos a bisa, no ta djis auto ni bicicleta, no, nan ta keda expande nan coleccion di articulo pa bo hogar y pa haci bo bida mas facil y mas placentero. Ki bandanan nos ta bay mustra bo djis un tiki di e mueblenan di patio cu tin cu por bo por resalta locual ta bo hardin, bo cura, Cuida for di solo, nos ta ripara tin parasolnan masha grandi mes, na e tela nos ta ripara cu ta un bon calidad, anto te hasta luz nan tin. Si, nan ta bin cu luz tambe cu bo por haci uso di dje anochi, manera bo a bisa nos tin nos hamacanan, dos modelo di hamaca, uno cu ta bin cu un dak chikito y uno ta e hamaca tradicional cu bo por pone den bo patio of den bo cura, y nos tin e stulnan di soya, dus hendenan cu ke relaha den nan cura, nos tin e oferta ey tambe pa nan. Ok, pero si bo ta di e tipo di persona ku bo ta gusta pasa bo tempo liber na kas, nos tin esaki. Si bo ta di e tipo di persona ku ta gusta hustamente den fin di siman sali eifonan, disfrutá di naturalesa, bai riba lamá i vooral atenshon na tur esnan ku ta preparando pa kampamentu i Semana Santa, awèl, nos tin tambe hopi kos pa bosonan pasobra wak esaki. Esaki ta un plataforma ku ta bai float ariba lamá, bo por sinta, bo por pone stul, bo por tuma bo zonnebad aki riba y e ta algo cu ta carga, nos ta nos ta wak ariba potrat cuater persona trankil. Corecto, e ta yena cu gewoon cu pomp di aire, den un rato bo ta yenele, nos ami ami cu cu un socio di nos a yen'e den un par di minuut. Y bo por pone stoel riba dje, bo por pone loke bo kier, bo por bula fe dje, bo por mar'é entre dos boto, pa bo sa, pa bo tin un ambiente entre dos boto. Dus e ta posibilidadnan tin. Nos ta wak ku e size ta cuatro meter pa dos meter, anto e cuater meter ta e largo, e dos meter ta e hancho, anto 0.2 meter ta mi bisa e diki ku e ta, no? Y Teo, si bo por capta e potret, anto ya caba bo tin un idea di Kon abo lo por ta sintá akinan disfrutando di e floating dock aki? Hopi, hopi, mi no a wak esaki niun otro caminda, mi ta kere sigur sigur All To Car ta e unico na Aruba cu tin esaki pa ofrece bo. Si bo ta den un tiki mas di locual ta e deportenan extremo, bo tin e kayaknan, bo ta wak e kayak ey trasnan? Wel, esey ta un kayak cu ta, bo bisa, e ta dobla, e ta bira mas chikito, bo por hib'e facil den bo, bo bisa, baki pick-up. Corecto, e ta un boto cu bo por desarma. Den un forma hopi lihe, da klemnan chikito ta want'é na banda i e ta waterdicht. Dus e ta seyá, ora bo klem e ser'é, e ta seyá pa awa. I nos tin posibilidat di pone un motor chikito riba dje tambe. Un tiki mas patras mi ta bai mustra bo unu ku ta poni ku motor tambe. Ki bandanan nos ta wak tambe lokual ku nos ta yama esaki? E ta, mi ta wak tipo bisikleta, un paddle boat, tanto pa un persona i tras nos ta wak pa dos persona. Nos ta wak diferente tipo di modelo di kayak. Te hasta esun ku ta glass bottom bo ya glass bottom ku bo por wak mientras ku bo ta riba dje bo por wak bou di awa ke men lokual ku antes tabata e luho solamente di ban bisa nos bishitantenan awendia nos tur aki na Aruba por tin e mesun eksperensia aki pero sigur sigur tur e artikulonan aki ta un oportunidat ekselente pa e diferente kompanianan di tours, diferente kompanianan ku ta atendé ku nos turista, nos bishitantenan. Tambe mi ta pensa riba e Airbnbsnan ku kier ofresé algu èkstra na nan wéspetnan. Nan por invertí den un di e kayaknan aki òf e paddle boatsnan i brinda, bo sa, duna nan un edge na nan propiedat di tin algu ku otro propiedatnan no tin. Korekto. Nan a bin tambe ku manera bo ta weta e Glass Bottom Road, nan ta bin ku e parti di safety. Dus nan tin dos weng na banda ku ta pone ku e no ta bolter. Dus ora un hende no tin eksperensia den e tipo di botonan aki, bo no tin nodi di tin e preokupashon ku e ta bai bolter òf kèntel ku nan si ta hende grandi etsetera. Nan tin nan stabilizers nan na banda ku ta pone ku e e glass bottom boatnan aki ta keda stabil riba awa. Nan tin stabilizers, nan tin life vest, nan tin daknan asina pa proteha bo un tiki di solo y te hasta nan tin un mesa kinan mi ta wak cu cup holders ke men bo ta wak akinan mustra tur hende te akinan e mesa aki cu mi ta wak bo tin e cup holders ke men si bo ta bay anto bo ke tin bo picnic ariba laman bo por haci esey tambe. E ta djis un di e diferente modelonan di kayak ku nos tin. Pero manera nos a primintí i semper nos ta kumpli ku nos siguidornan di bintikuater ora, nos a laga e parti di mas kulminante pa último i e momento a yega pa asina nos por kompartí ku henter e pueblo di Aruba kiko ta e surprise. Aki banda nan kompañá mi i huntu ku señor Wever nos ta bai splika kiko nos ta drentando akinan. E ta algo úniko, abo tin ta wak e pa promé biaha i sa ku ta na All To Car so bo por haya esaki. E ta nada mas i nada ménos ku un carport, algo pa protehá bo vehíkulo. Konta nos Di kiko esaki ta? Kiko tur e ta hasi? Nos a trese e portable car car garage, nan ta un bo por warda bo auto completo aden y e ta traha electricamente, e ta traha cu remote control, dus e cliente por cumpr'e, ta pone na su cas, si e no tin un garage construi, e por pone einan, e ta awacero no ta pasa den dje, e ta para den su den su futuro garage y su auto ta protegi di solo, di stof, etcetera, e ta cera completamente rond e auto sin rasca e auto. Pero wara wara, E ta traha remote control. Ami tin cu wak esey. Mustra nos ta con e ta funciona. Wow, boso ta mirando esaki? Ima djis imagina bo auto den dje, ba yega cas, ba drenta, ba baha, anto bo ta para, anto conta e secondonan. Wak con lihe e ta cera completamente. Nos a wòrdu informá aki na Altocar ku un bes ku e ta yega full abou, ku e ta instalá manera mester ta, i by the way nan ta yuda bo ku esaki tambe, ta pone un, bo bisa un seguro aki nan òf un kandal ku bo por bai bo kas i bo sa ku bo outo ta sigurá di tur e elementonan manera solo, stòf, awa, pero tambe di e hendenan ku ménos bon intenshon. Tin dos. Size di e carportsnan aki un ta fit kalke auto di size standard, pero ki bandanan nos tin un otro. Y esaki nos ta bay wak con e por sirbi abo dor di nos ta bay hisele awor aki anto mustra nos siguidornan. Kiko nos por warda den esun mas chikito? By the way, e ta fit un auto compacto, pero tara, bo por warda bo bicicleta, bo scooter, bo step of kiko ku abo ta desea di warda bou di dje. Bo sa ku e ta bon protegi, bo sa ku manera sa pasa hopi biaha. Manera sa pasa hopi biaha aki na Aruba y vooral den ultimo lunanan, bo sa di kiko mi ta papia, bo ta hiba bo auto laba, anto net e dia e awa ta cuminsa yobe. Ay, bo no mester preocupa bo mas pasobra bo hiba bo auto laba, bo ta pone bou di e carport aki, anto bo sa cu awa por stofia, awa por yobe marduga y su siguiente mainta bo ta yega, primi remote control, e ta habri y bo auto ta mesun limpi cu bo a lag'é e anochi, e dia prome. Ke men, esaki ta algo innovativo, lo ultimo, aki na All to Car so bo ta bay hayele, e ta bay proteha bo auto di e solo cu hopi biaha ta hopi duro, e ta bisa, e tin su efecto ariba tur locual ta interior di auto, dashboard, e no solo ta inclemente, tin biaha e ta gasta, bisa, locual ta e color mes di auto, anto bo ta haya bo tin cu hiba auto spuit. No, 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 no. Bo auto ta totalmente protegi di solo, di salpeter, di tur cos aki nan door di e material innovativo aki. Correcto. Manera bo a bisa ta full berdad, casi mi no tin nada di añadi riba esaki. Ta parce bo conoce e producto miho cu nos mes, tremendo. Pero mi tin cu bisa si, cu nos tin cuatro modelo. Nos tin modelo, dos modelo pa auto, uno cu ta cu remote control electrico of uno cu ta manual, hende mes por haci. Y nos tin mes cos pa e motocicleta nan, e motorcycles nan, cu ta e modelo un tiki mas chikito, cu ta electrico of manual tambe. Y e prijs ta diferencia un poco, logico. Y manera bo a bisa, por ehempel, nos test esun di motorcycle, e ta hasta cover e bou. Dus nos ta bende bou abou, e ta cover e full. Dus practicamente e ta pa auto chikito tambe, compact. Mi ta pensa di biaha ariba tur esnan cu por ta ta huur un cas. Anto, nan no mag di construi nan garage pa proteha nan auto. Esaki lo ta e solucion perfecto pa nan. E ta e solucion y ora nan bin All to Car nan ta bay weten cu e prijs nan ta hopi mas miho cu traha un garage riba bo mes. Un parti, djis un parti di locual materialnan di construccion ta hopi caro awendia, ke men bin tira bista, bin papia cu tur esnan aki na All to Car, cu nan lo bay splica bo, nan lo bay laga bo, nan lo bay laga bo abo mes habri cera e carport pa asina bo wak con facil e ta y e ora abo tambe por tin esaki na bo cas. Nos ta sumamente impresiona cu tur locual cu tin All to Car. Nos ta ripiti, esaki ta e showroom den L.J. Smith Boulevard, habri tur dia te cu 6 or, 6:30 di atardi. Tin diferente facilidad di pago, manera a suave, nos ta menciona banconan tambe ta akinan y Total Finance. Ke men no tin excuse, hasi bo bida hopi mas facil, hopi mas placentero cu tur e productonan cu All to Car tin pa ofrece pa bo y bo por hasi bo compra trankil, paso bo sa cu kalke cos cu por pasa, nan tey pa para cu nan garantia, cu nan personal capacita, experto y tambe cu un bon stock di piesanan. Ke men no ta keda solamente na nos pa invita bo pasa aki bandanan, bin wak pa bo mes y nos ta wak bo riba caminda den un di e vehiculonan electrico aki cumpra na All to Car. Mi nomber ta Elizabeth Guanipa, nos ta gradici señor Kenneth Wever pa su tur su informacion y explicacion y hunto cu Theodore de Jong nos ta yama bo ayo. Masha danki.